¡Por fin he llegado! El lugar donde estudió la mejor bruja del mundo, Shiny Chariot. Voy a convertirme en una bruja aquí. ¡Hola! ¡Buen día! ¿Sabes dónde está la estación de bus para ir a Luna Nova? Es la escuela en la que estudió Shiny Chariot. ¿Sabéis cómo se va a Luna Nova? Oye, ¿sabéis dónde está la estación de autobús del pueblo? No hay ninguna estación por aquí. ¡Qué extraño! Aquí dice que hay una parada de autobús. Este mapa no es preciso. ¿Cómo voy a encontrar algo?